TV. Şu güzel çiçeklerle açmak istiyorum bugünkü videoyu. Ama birazcık canım sıkkın. Ona rağmen dedim ki olsun, çekeyim bu videoyu ve sizinle paylaşayım. Kesin merak ettiniz sıkıntım nedir diye. Ama gerçekten biz insanoğlu birazcık cahil miyiz desek, ne desem, artık çok mu bilmişiz? Onu öyle çok da abartmak istemiyorum ama gene de bugünkü konu hem çok işe yarayan bir, yani koca karı reçetesi, hem de bizim insanlarımızın ve ben bile öyle bir hataya düştüm gibi hissediyorum bugün. Tabii bilinçli olmaya çalışıyoruz her zaman ama yani çok da bilmişlik taslamak her zaman işe yaramıyor. Konu ne? Şimdi biraz önce hastaneden geldik ve ben daha içeri girmeden arabadan bu videonun başlangıcını size çekmek istedim. Çünkü Sahira'nın yanında bunu çok konuşmak istemedim. Sahira ırsi olarak benim iki çocuğum da birazcık alerjik bir durumları var ve uzun zamandır biz bunu takip ediyoruz. Yani eşimin soyundan gelen bir alerjik durum var. Ve 2-3 senedir test ederek ne alerjileri var diye biz bunu çok güzel araştırdık. Birkaç ay önce Sahira çok öksürdü ve ben bu yani siz Türkiye'de buna ne diyordunuz? Siyah trup reçetesini yaparak çocuğu bayağı güzel tedavi ettim. Ve ondan sonra ikinci hastalandığında öksürük abartınca bir çözüm olmadı. Yani bayağı bir 3-4 gün içirdim bu siyah turp suyunu balla. O seferinde bir sonuç alamayınca doktora götürdüm. Ondan sonra bu alerji durumu çıktı tamamen, yani ciddi bir şekilde olduğunu. O zaman işte alerji ilacı falan verdi doktor ve biz bunu birkaç ay böyle uyguladık. Şimdi 15 gün önce gene böyle havalar serin falan, Sayra öksürüyor, aksırıyor ve dedim ki hemen, dedim, bayağı bir ciddi de burnu akıyordu, üşüttü sandım ve böyle öksürüyor ama bayağı derin derin. Gene ben aldım 4 tane trubu, yaptım gene her zamanki gibi siyah trubun işte suyunu içirdim. 4-5 gün sonra azıcık bunun balgamı azaldı ve öksürüğü kesildi. Kesilince dedim ki çözdük. Haydi harikayız. Hiç gerek kalmadı doktora. Ama tabii ki yanlış teşhis. Ben olayı çözdüm diye çocuğu o zaman doktora götürmedim. 2 haftadır böyle alerji başladı, polenler uçuşmaya. Dedim iyi, alerjisi azdı bunun. Ve alerji ilacını vermeye başladım. Ama bu sabah artık burnu o kadar fazla aktı ki. Yani evet, öksürmüyor. Öksürüğü kesildi büyük ihtimal o turp suyundan. Ama burnunun akıntısı kesilmeyince doktora gittik ve gerçekten işte o zaman anladım ki kimi zaman kendimiz evde her şeyi çözemiyoruz. Bildiğiniz hava makinesi aldırdılar. Çünkü yani bu polenler falan çok ciddi bir şekilde çocuğu rahatsız ediyor ve bu trupla falan olacak bir iş değil. Yani bildiğiniz havayla birlikte verilen ilaç yazıldı. Çünkü artık yaşınla ilgili de alerji ilaçları da az gelmeye başlamış ve azıcık doktor, yani bana ağzında demedi, tenkit de etmedi ama ben hissettim doktorun sesinde, niye 15 gün beklediniz diye. Ben işte söyledim ona, böyle böyle sizin verdiğiniz ilaçlarla de devam ettim, işte öksürüğü de böyle böyle doğal yöntemlerle çözdüm diye düşündüm dedim. Ama adam güldü geç, dedi ki kimi zaman doğal yöntemler her şeye yaramıyor. Ama gene de ben size bu reçeteyi denediğim için tavsiye ediyorum. Çünkü sonuç almadan biliyorsunuz hiçbir şey burada YouTube'da paylaşmıyorum. Kendi üzerimizde test ederek her şeyi sizin için yayınlıyorum. Ve şimdi reçetenin tarifine geçeceğim ve gerçekten kuru öksürüklü zamanlarda, dediğim gibi, ben zencefille bal kullanıyorum. Ama balgamlı öksürüklerde bu siyah trup
ballı, yani yapıldığı zaman gerçekten harika işe yarıyor. Ama lütfen doktorunuza danışmadan gene de hiçbir şey yapmayın. Kimi zaman alerji durumlarında biz farklı bir şey sanarak bunu uyguluyoruz ve sonuç çok iyi olmuyor. Gözlerimi kısa kısa bir hal oldum ama kusura bakmayın. Gördünüz mü şimdi niye bütün videolarımda gözlük kullanıyorum? Yani şu anda herhalde karşınıza Japonlar gibi çıkıyorum. Bakmadım da nasıl olduğunu. Kamera çok yakın diye gözlük takmak istemedim. Yani şöyle gerçekten yan yanaymışık, göz göze bir video olsun diye. Şimdi gidip size reçetenin tamamını nasıl yapıldığını ve nasıl kullanacağınızı anlatarak videoya devam edeceğim. İyi seyirler diliyorum size. Huhu! Pürçüklü TV'den herkese sevgiler ve saygılar. İyisinizdir umarım. Çünkü biz birazcık hasta olduk. İnsanoğlu hasta olmadığı müddetçe doğa anneye veya doğaya hiçbir şekilde başvurmaz. Ve hemen doktora koşar antibiyotikleri alırız. Ben çocukluğumdan, ihtiyarlardan, komşu teyzelerden ve nenemden duyuyordum. Kuru öksüre zencefille bal iyi gelir. Balgamlı öksüre de şu gördüğünüz siyah turp, yani Bulgaristanca garakoçan. Bunu balla yaparsak bu da balgamlı öksüre çok iyi geliyor. Şimdi reçetenin yapımına geçelim. Gereken hiçbir şey yok. Koçan, yani turp, siyah turp ve bal. Ben 4 tane turptan yapacağım. Çünkü anlattığım gibi durumumuz bayağı ciddi balgam konusunda ve burnumuz inanılmaz tıkalı. Ve bu hep balgama ve akıntıya bağlı. O yüzden bize miktar birazcık fazla lazım. Havayla birlikte ve diğer ilaçla birlikte vereceğim ki bulunan balgam içimizden sökülsün ve bu doğal yöntemle olsun istiyorum. Başlayalım. Bardaklarımızı hazırladık. Truplarımızın da hemen başlarını kesip kapak oluşturacağız. Bu kapak olacak. Üstüne kapatacağız. Ve sonra şöyle bardağın içine koyacağız. Bir tane oyacakla veya kaşıkla, siz nasıl istiyorsanız, trupun içini bir kaşık bal koyacak şekilde oyacağız. Bunu da atmayın lütfen. Bunu salatada veya nerede isterseniz kullanabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Trupun içini oyduk güzelce. Bunun içine bir kaşık bal koyacağız. Ama bala da dikkat edin. Doğal bal olsun. Yani şöyle akışan bir bal olursa çok iyi olacak. Bunu hemen bir kaşık içine koyup akıtıyoruz güzelce. Trup azıcık büyük ve ben buna azıcık daha bal koyabilirim. Ama daha küçük truplara daha az bal konacak. Su falan katmıyoruz. Bakın sadece bal. Bunu söylemek istiyorum. Bu balgamlı öksürüğe çok iyi geliyor. Hemen bir bardağın içine koyuyoruz şöyle. Ve kapağını kapatıyoruz. Bakın şu şekilde. Bu gördüğünüz trup diğerlerine göre azıcık daha küçük. Buna azıcık daha az bal koyacağız. Yani duruma göre değişiyor. Buna 1,5 kaşık koyduk. Buna 1 kaşık. Buna yarım kaşık. Ve bu şekilde göz kararı yapacağız. Şimdi de diğerlerini hazırlayıp bunu 24 saat beklemeye alacağız. Sonra da ne olduğunu göreceğiz hep beraber. Balla ilgili bir detay söylemek istiyorum. Yani yukarı kadar doldurmuyoruz. Sadece bir kaşık boyuna postuna göre trubun. Çünkü burası sulanıp su da olacak sonra. Yani o balla karışık suyu biz içip şifa bulmaya çalışacağız. Şimdi hepsi hazır. Sonuncuyu da yaptım. Bunları beklemeye alacağız. Bir günün sonunda göreceksiniz trupların içi su dolacak. Ve o zaman altına ufacık 2 tane delik yapın. Mümkünse delikler çok ufak olsun. Sızma yavaş yavaş olsun ki yani besin değerleri truptan bu ballı suya geçsin ve şifası daha çok olsun. Bence
hiç hastalanmasak daha güzel ama başımıza da gelince doğal çareleri arıyoruz ve böyle güzel videolarla birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. O yüzden şimdilik hoşça kalın diyorum size. Pürçüklü TV ile kalın. Aboneliklerinizi bekliyorum. Beğeniler olsun ve reklamları atlamadan izleyin lütfen. Görüşmek üzere. Pürçüklü TV ile kalın. Hoşça kalın ve bu güzel fotoğrafla bitiriyorum.